Yes, comrades, Maswera Bwaji, Kapena Tingayoti, Mazura Abwin, nonsense. Comrades, today, the 20th of July, siku lofunika kwambiri lomwe Malawi takha tukumbukira zambuyo komanso tukumbukira zomwe zachitika panopa. Within 40 days, lero maliro aja malemu the vice president akubanja kukhala ngati asiriza zawo zonse zokumbukira malemu miyambo yawo yatha with a misa and with a family gathering kunsipe komwenso akuluakulu ena boma ndi azipani ndi ena anthu oziwika kwambiri pakati pathu they were in attendance kunsipe kunchewu komwe kunachitikira mwambo wa malemu right honorable Cyrus Kraus Chilima, the vice president of the republic. I'm very thankful to the family yakwa Chilima. Makulaliki tinaumva kwa azibusa athu tamva mene alalikira Roman Catholic. I think kulira kwawonso Roman Catholic mwa Malawi tamvanso bwinobwino ndipo zomveka bwino kwambiri. Palibe chomwe chalakwika leloli komanso akubanja ndathokoze kwambiri pokambapo zopereka ulemu mali wosirizira kwa m'bale wawo yemwe anali wokondedwa pakati pawo. What I've just noted is that akubanja nawonso ndi anthu ozindikira, akubanja ndi anthu okhuzidwa, koma chilichonse chimakhala ndi malire ake. Ndi malire amaliro ngati akubanja anenapo mawu mwina ena sanakusangalaseni komanso ambiri mwina mwasangala nawo komanso anzeru atolapo kanthu chinthu chimodzi kapena ziwiri kapena zitatu. Akubanja anenapo mbali yawo yoperekera ulemu kwa mzimu wa m'bale wawo yemwe anafa pa ngozi ya ndege ndi anthu ena 8. Amalawi, let's be united. Abusa alalikira bwino kwambiri kuti mbewu imene anazala Chilimaja ikumera, ikazamera it will bear the fruits that everyone is going to enjoy as a Malawian. Anthu ngati mwina tonse tidzakhala bwino mdziko muno. Mwazi wa Chilima ndi mbewu yomwe inazalidwa ku Malawi, tinayizala pano pa 40 days. Who's going to take care of this mbewu? It's us Malawians amene tili amoyo. Mbewu inazalidwa iyi mzera mwazi wa Chilima imene mbewu imene izatipindulira. Commander, who's going to take care of that seed or that seedling? It's us amene tasala. Achilima anagwira ntchito yawo zabwino zotamandika zambirimbiri. Aliyense wakamba within 40 days takamba zambiri, tayankhula molakwika, tayankhula mokhoza. Konseko kunali mbali imodzi yolira maliro ngati ziko komanso akubanja. But I'm very thankful that the akubanja nawonso ayankhulapo mbali yawo kukhuzana ndi maliro amenewo. Zatere chonchi, I think now life has to come to normal. And I'm happy that Michael Usi, omwe anasankhidwa malo mwa vice president, kupanga replace vice president, analandidwa ndi secretary general wa chipani cha UTM, Amai Kariati, Patricia Comrade Patricia Kariati. Something which is very good. Let's start from there, comrades. Amalawi, nthawi zambiri we miss a point because of anger, frustration yosazika bwinobwino kapena anxiety. Kukhala anthu okuye kuti chitike ndi chani. Ine ndikuona Malawi mmene akubanja amalizira kulira maliro a Cyrus Chilima, munthu wawo. Malawi, let's take life normal. Let's focus ahead. What can we do now that the person we trusted most is gone forever? Wapita kwangosala mzimu wake, kwangosala ma memories mwife. Chikumbumtima chilipo chitenga nthawi, but in English they call that is history. The history imeneyi basi. Kumalawi kunali Chilima anamwalira pa ngozi ya ndege, anali vice president aziko kwa kawiri
he served agwirapo ntchito ndi usogoleri wiri wa Peter Mutharika ndi Achakwera. This is the history that Malawians were remaining with. So comrades, Malawians, I know nzowawa kwambiri. Even myself, nditava kuti kunchewu kuli mapemphero. I was expecting Naneso maybe to attend or participate kumene kucha, but due to some other logistics, sindikanakwanisa. Of course, some other people wanted me to sponsor. Nthawi zina it's not good kuti tipili yonse uzilandira sponsorship. Ndinaona ngati mene ndazapita kumzuzu ku public lecture ya Dr. Kabambe, to me it was enough. Even leloli, I was supposed to be in Mzuzu ukakhala pa 20 July celebrations koma sinatero because I was not invited. Komanso mene kunena ngati za kumzuzu isi ndikambabe kanthawi kena. Yeah, comrades, everything now has been normalized. Kulira mayotata, but what are we expected to do as a country? To pita kuma elections, and which people kodi kapena tikamvotera ndani pa 2025 elections. Tasala chimene chochoto. What type of people are we going to put in government? Kuti asinthe zinthu mene zili panopa. Which type of people do we need to take us ahead? Chukwa pa 20 zonse zateka. Parties, you are prepared to go to conventions. My independent people, you want to contest my constituency, my MPs. This is your time. Maona zimene zachitika kumbuyo konseko. 4 years down the line, Achakwera sana apume. Kutukwanidwa, kunyozedwa, kuthawidwa, zambi, even ena kuatenderera. For 4 years, takatungo kokala. Under leadership ya Achakwera. For 4 years, takatoka tukwana Achakwera. Antikwa tukwanabe mpaka cycle of vote. But what are we going to benefit out of that as a country? Kodi Achakwera wawa tikapitiza panga choncho without us being constructive or without us giving some alternatives. Ngati Achakwera lola kwika, who else are we going to try? Because this time is just trying. Tikungoyesa atu masiku ano, mwina tikepo. Ndale za kumalawi mene zimayendera. Kodi panopa tikamuyesa ndani. Pa 2025 tizamuyesa ndani. Sure Achakwera afika apa. Panopa, his survival is only protected by the Republic Constitution. Koma kuza ndi nkhani ya ndale, Achakwera atu basitu. Palibe chawo apapa. Pa 2025 Achakwera wanga kambe chotani. I don't think Achakwera will have a majority vote from Malawians. Zinthu zaavuta, nthawi ali mu office akumandizo khoma zambiri. Even atafuna chotani kuti apitirize kusogolera pa 2025. Forget about Achakwera. Achakwera cannot do anything minus the people anapanga na ubwino mu 2020 elections kuti akhala sogolera. Panopa Achakwera palibe chanzere chimene angapange. Sindikuonanso munthu wina kapena chipani china chomwe chingakonda Achakwera apart from MCP. Komanso ku MCP uku sikuti ndi onse amene Achakwera akuakonda. Achakwera usogolero wawo wayenda m'mavuto akulu kwa basi. Sanamizane ya. He's a human being. Ena feti madandaula munthu mmoja akakutukwana pa social media. Tiba mtukwana munthu chakwambiri. Pamene Achakwera atukwanidwa ma social media, atukwanidwa ma challenge, atukwanidwa ndi wina aliyense. Even dziko lonse lapansi laziwa kuti Achakwera usogolero wawo ku Malawi sikuyenda bwino. Ngozizi zalowa nkati. But the thing is, the bottom line is, Achakwera is now the most hated leader on this earth. Inde asogolera ku Kenya zinayambika. Anazakhala ngati kukokana kuna Kenya zinatha because the president brought in some solutions. He brought in some adjustments kumaganizo yao kupanga zigala zao kuma Kenyans. Anazaka kulidwa William Ruto ku Kenya. Koma Achakwera has never brought any solution. No any timaricha measures enake ofunika kuti mina ike in place kuti mina anthu akonde. Achakwera is been blank. Palibe chimene Achakwera ayikapo to bring back the lost hope from the voters.
I mean to the voters omwe anapasa vote 2020. Sindikamba za maliro because maliro amene wawo taona kale mene alilidwira. Ngati akubanja aseka kuti maliro amene tisapitize kulira. Ifeso amalawi tena kusata zimene zonse. Chifukwa ni mwambo ndithu. Ngati akubanja apereka mwambo menewo. I will not mention anything about SKC this time. SKC played his part. Our family lero amaliza now. After 40 days, zateka. Koma Chakwera is vulnerable. I don't see Chakwera having people who are going to campaign for him for 2025. Never. So about MCP, tenti yaone limosi. Ubwino wake MCP anazola kukhala ku opposition. Lero oli kumzuzu kunali chikumbutso. Tukumbira anthu 20 yaja, apa 20 July yaja, anthu anaphedwa pa 20 July yaja. Those people were shot dead. Tukakumbuka. Ineyo sindingapiteko, so I will never go to such a ceremony ya kumzuzu. 13 years down the line, chombelwe ni anthu alibene aja. Mabanja apa ngono kwambiri. Very few people, very few families kumzuzu. Osangwa apasa driver anthu aja ba. Pay them off. Apasa ndrama kwa chipepeso. Ndrama zambiri zili boma mzungu bedwa, mzungu gwira ntchito osaonongosoka. Kodi anthu ajana pedwa kuja kumzuzu aja pa 20 July. Why not just compensating them and close the ceremony? Chwa mwambo wamene uli kumzuzu panopa wakusaduka mwambo oti andale zingo tukwana nako oti kumwambo kuja. That's why me I didn't go. I'm not against the idea. Koma the way things are happening now pokumbukira anthu akumzuzu aja. Timango khanga tichipimba maso, timango namizana. No wonder why maboma azazatuwa azibusa ndatena ukhuzidwa amango tukwana ma politicians kumene kuja. Because the politicians are doing nothing. And it was because of politicians. Ndiye lori ngatena kutukwaidwa kaya chimwendo banda akwatukwana kumanda kuja. Ine ndikona saa kunama anthu amene akwatukwana anthu amene aja. Because tingokumbukira chinthu chomwe chikoza kutha. Chwa chikumbutso chimene chichi kutha kwake. Compensate the families. Anthu ajana phedwa ajazibala wakuvutika. Why can't government just close such type of an event? Why ine simzanona? Of course nami ndapita kuya. So nimemeza liboma kungu apanga compensate anthu aja. Ma families aja. Azione oka. Give them money. Prayers will do nothing. Kumakumbukira zimene za 20 July kumzuzu without compensating the families as government is nothing. Nde mupemphera cha. Mufuna Mulungu akuveni banja. Ineyo za kumzuzuzo forget. It's just like that John Chilembwe. That John Chilembwe na zozo zofuna kuzona bwino. Mwina za John Chilembwe kwa kazi ofunikira. Koma pali miyambo ina za kunkhatabe. Maboma ambiri akaukamba kunkhatabe. Tiba kakumbukira Matras Day kunkhatabe. Our governments have done nothing. Zendichi wajani tungolimbikira. Ma families anthu amene aphedwa aja, they're still struggling. They're suffering. Basi boma tikupanga ma holiday. Omwe boma moti lingo apasa ndrama. In other countries, they just compensate the families and do good to these families. Koma basi every year tizipita kunkhatabe. Ai amene anamfedwa akhera apa. A president akapereke mono kwa anamfedwa. What is that? Why can't you just give them money? Give them a lot of money. Amangire anthu zinyumba ovuta amene anthu amasiyewo. Just like pa 20 July imene mwambona lero kumzuzu. Osengwa amangira manyumba, send their kids to school, give them free education. Amene afuna school. Apase ndalama, akhale pansi anthu, they should live a normal life. But when we keep on reminding families, ya zathu amene aphedwa pofera uziko lathu ufulumenti nawo. Kumango pemphera. What for? That's why mukungotukwana na kumandako. Ndi usiru umene wao. So, what I'm trying to say is, comrades, zina zimene zikutaisa nthawi ngati zokumbukira zi. Boma lena kungopanga mwachangu. Compensate the people. It's not a lot of money as compared to the money that is being stolen by our politicians akakhala boma. Mafamily amene okhuzidwa kwa anthu awo anaphedwa pa maufulu. Ka even the family of the Gadama family anaphedwa kumwaza aja. Compensate them handsomely. Apase ndrama. Akazikika anthu. Life without money kumangolira maliro opanda drama. Dere basi bwana kuno tukakumbira bambo anu anaphedwa. Chifukwa cha ndale basi mapemphero ambuye lidali seni zopanda ntchito zimenezo. Give them money, let's forge ahead.
We should come up with good plans of this country. And two, we should pray. Kwa mafamilies amene akukhuzidwa anaphedwa chifukwa cha ndale, please, government must take charge of that. Tithane nazo izizi. Situzingopita kumanda every year kuba nkumbukira anthu pamene anthu akugona ndi njala amene azibala anaphedwa. Kuononga fuchura wambirimbiri for a ceremony that just need compensation. Why do waste our time? Zikuitesa nthawi kwambiri. Palibe amene angayakhulitsa nzeru pakachika maliro. Even the 40 days meant to make a vice president. Sorry to say this. Chances za nzeru mwina zina zimene timalira zopanda nzeru. Chifukwa chilungamo chake sichikoneka. Families involved kunkhani zokhuza ndale kaya ndale athu akafa. Please, boma, act quickly. A person anthu amene wa silently. Bas. And declare out my holiday now, tichepese. Because we have got so many holidays in Malawi. But these holidays have got we learn nothing out of these holidays. Some of these holidays, kapena masiku omwe timakumbukira zathu zopanda ntchito zina. Zimangofuna nguwa pasi anthu ajakhale pasi. Ana athu zimene zisazaziziwa kusogoloko. That's it. Let's forge ahead. Maliro asatibwezere mbuyo. Boma, tentesese ngati muli boma, please. Even the next government. Tapaseni ndrama anthu amene wawo ovutikawo. Osati muzapasati ndrama tomwe mwasonga pale paja. Toyika mbali basi. Hata pesa 12 million imene tugawa kwa mafamily ovutika. 12 million is nothing. Give them good sums of money. Just like azatu au katapi. Apaseni ndrama. Boma lipeleke ndrama. Tiwale tipange focus za kusogolo. Tisabakhere chabe kumangu kumbukira zinthu zopanda pache. Zakalekale zinthu. Zoti even mu history zilibe ndi pamene zachokera sizikoneka. I'm not saying it's not good to have holidays in a country. Koma zinazi ma victims anthu amene anaphedwa chifukwa cha ndale ayenera kuti boma liaganizire zizapasa ma compensation nthawi yabwino. That's all. Santhu afacha kaende samafera ufulu wathu moyenerera kapena ana moyerekeza. Koma ngati anaphedwa ndi boma kapena kuveka kuti boma linasokoneza miyoyo yawo, please, they should be compensated on the right or in the right time. Apase ndrama anthu azipaga. So mafuta akuma nawo ndi akulu kwambiri. Ajana phedwa aja, they were pillars of their families. And the pillar these days kumana kuti kamati pillar ndi munthu yemwe amakhani ndalama. Apase ndrama anthu awo. Miyambo ina yateseka manga kumzuzu. Tengo apaseni mamiliyoni. Basi kunkhati abe. Give the families. Show my family aja akumaberekani abe. There are many. Ambili. So tikamene mene azibawa nafa anasi akubereka ya. The families now are getting bigger and bigger. It will be difficult in the future to compensate such bigger families. Pano pamene ali apa ngocho apase ndalama asamane mabanja awo. This is what I can say. So for political parties, zipani message yanga ineyo mene talira maliro. Aku zipani panopa concentrate pa fundo zanu. Don't concentrate pa maliro. Don't connect Malawi vice president kundale. I concur with the family. Kodi inyo ngati uja wapita. Inyo mundi zeru zanji. Amundi zeru zanji. Pa inunoka. Zeru azipani kapena. Those politicians, we politicians, we must be thinking about. Kodi fair pita wana pedwa kaya pandale. Kaina anagwa pandege. Mezi nalimu. Kodi fair tasalafi. Tifuna tipange chani. Kodi ndani amina anga yankule. Kuta ena amve. Tigulane manja. Tisinde zikoni. Let's focus on that. About Kenya corruption. That corruption is tend to see. In Malawi, corruption should not be a weapon. Should not be a tool of winning votes. Could win an outing, the Gawamboma, that is a corruption. That boza. Corruption with us in a merabas. Kawina na bandrama mboma musie na mene. Tentingo pesa muntu wabu atila mule mziko muntu. So Kenya corruption kumalawi singatane na ya. When aliyensa kukamba zoti azati corruption ndo boza. Because mena kuya kwa chonchi, ye wapindwa nayo kale corruption. So, in Malawi, let's not campaign by using the word zati za katanganika waboma za bosa. Tetingo panga, zinu zomwe tinga pange bwino. Corruption hiyo, izata tikawa panga zinu za bwino. Boma, anda kaini ma business so kazikika zimanga ma profit. Kuma corruption mwikuma bwela Malawi, shukuti. People are doing business, they're not making profit.
aungopanga makatapira mabusiness ambiri akutenga loan ma conditions a loan ndi alimene anakambira Dr. Kabambe zoko mzuzu. You get my loans kwa maloni aja sakugwira ntchito bwinobwino tungobedwa ngongole yonse mwatenga banki abanki akupindula ndalama za msongo zetu kwa kuboma aboma anthu amene ali boma amangotenga ndalama no accountability. That's what is happening. Boma sili kupanga ndalama libe ma industries zake boma koma misongo yathu ikumatenga tikabapo misongo yathu ija tikumamangidwa pamene wao akatenga amene ali boma akatenga misongo yathu jakudya kapena kumapanga kuba ndalama kumapanga convention amene kukonzera ma convention nawo samamangidwa. So when we talk of corruption kumalawi no one azibwera kunja kuna zatu zekuti ayi ine mzali vote ndikamaboma zati sakatangale zaboza corruption pa ifanamira basi kwa chilipo tufuna msogoleli yemwe angapange zinthu kuti corruption yo isamaoneke. Kusemeka corruption ndi kubweretsa good policies, business policies, industrial policies, farming industry. Zambiri mbili ma policies ajoti they will not even allow someone to be corrupt through those industries, through small businesses. Zinetu kufuna fe kumalawi. Chakukuba kukubwera kuti anthu alibe zochita. Akapanga business, they don't make profit. The only profit they can make is to steal money, our taxpayers' money. Komanso boma likhale ndi income generating industries. Aboma ngati kunali PVHO kale imapanga ndalama. People are hiring cars, vehicles, plant vehicles from PVHO. Boma limapanga ndalama through those things. Boma sama ukhaku mango yembekeza mauje nato ukhawo imachani misongo yathu. Tikapala kulipira msongo kuti sekera ma business. Boma imene ndakuba. We don't want that type of government. So how can we overcome this? Is we need good leaders. Sinchira sogolena panopa sinikamba kwambiri. Of course the people amene akuveka panopa kuti akupeleka chikoka kwa anthu ndi president wa Ford Enoch Chihana Kabambe ndime ndaonera na so sticking ndi ma public lectures. The two Enoch Chihana and Dr. Daiso Kabambe they may kangati are trying to bring people together and hear what they're saying. Asogolena ndaleno siti viziwa chimene mufuna mzapangi pa 2025. And panopa Malawi tisayerekeze kuti munthu atinamize kuti pa 2025 akasegula campaign azibwera kwa ife. Tenti aziwa asogolera athu amene tingazavote 2025. Taike maganizo athu kwamba panopa tiyambe kwapanga monitor. I'm happy that Dr. Kabambe yesterday anazaonekera kumzuzu kumpoto kuno with his 7-point plan. Very good, very vibrant plans. My plan umakuzothandiza kuno kumpoto. But who are going to implement that? It's us, the people of the North. It's us, Malawians. So, comrade, I'm happy. Sindiyankhula kwambiri because nanenso leroli ndi maseka now 40 days ya kumbukira malemu vice president. And mena kufamila nina uti the matter is closed. Panopa everything is history. Let's come back. Let's kumene kumbuyo kuja. Ngakankane andale. Let's play good, vibrant politics. Izizi omapanga campaign in the name of the deceased person. Izizi akubanja kata. Yes, I concur with that because even myself, mena balagana mwalila, I said no. Wina sazabweso kuzani pepesa malila mene wao. Can't how yet. Like mutana ukuzo kwambi ni mana vice president. The 40 days was enough. Kukapepesa kubanja kuja. Kapena kupanga china jake. 4 days was a lot of time. So comrades, Malawians, I think this is what I can share with you this evening. Sindikamba zambiri about the ena manifuza tukoda Kabambe mkaona bwanja. The Kabambe, the topic that Kabambe raised yesterday. Anapanga present kumzuzu. Sizofuna tu ningo yanka 2 minutes. Ndi kunama. That means I'm not in search of a good leader. I'm looking at each and every point. Shwe ni mashitali ni malemba pena ndipena. Ndifani vese bilobilo kweda Kabambe matanza chani. Kwa zemna kambazo, nzanzeru, nakutila. But I'm looking now, say, if he said this, I'm a tandu zachari. It's not good, ndi kufuna musogore wabwino. Ndizina maso boza, kumaunje zerako, Zaka Bambe ndiku uzani. Zaye no Chihana ndiku uzani. Zaye na mena guni peza ndiku uzani. But for now, I'm still in search of good leader. Kwa malida zemenda unapo panopa nizona kwa mbili. Enoch Chihana wa Ford, kuno kumpoto. And Kabambe, yeme wacho ya DPP. I can see there's some qualities that form part of my research, my searching. Ndikuona zina zake. But also, I'm not only looking at these two leaders. I'm looking at even the people who surrounds these people. Koda kusungula Kabambe wanindani.
kuda kuzungula yenu kuchana ndi ndani anthu pamakhala tena omwe mumayamba nawo kupanga chinthu limodzi akabambe atuka ku DPP abweresenso anthu ena omwe akwasapota kabambe anthu amene aja ndi amene amasogoleri msogoleri amama kumunamiza msogoleri even pa msonkhano msogoleri wapereka 10 kwacha ine mukaperekeni kwa anthu 10 kwacha ine mukapereka 5 kwacha zimayamba choncho ena amayamba kudyera msogoleri asanafike poti ayambe kuti anthu amukonde iwo amene amzungula president amba kale kudya naye. I'm not saying anthu akabambe ndimene achitira but this is what we have seen. Anthu amene tamba kumuona msogoleri uti timamsokoneza from day one pomunamiza mabozi kapena kumamutchingiriza president asakumayenda anthu ena anzeru so mwana kunanesa ndi nzeru even kabambe when he is a doctor suti mklasi amalowa moyekha ya amalowa ndi anthu ena akumwera akumpoto kuno aku Central Region ndi akumayiko ena amalowa nawo mklasi and maybe he became the best or he achieved what he wanted through his education koma anthu omuzungulira omwe sanapite nawo limodzi mklasi ndi amene amasokoneza msogoleri. Comrades, good evening and good afternoon everyone. Thank you.